LCBN zohtu le ngaitu nan zaten nan kut kan in tlaih hna. Kan page ah mithar na si ahcun like, follow le share nak in kan bawm ve. Kan YouTube channel zong subscribe tuahnak in kan bawm ve. 2022 June nili zanlei thawng chimnak kan thawk ṭhan lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar hna cu NMSP nih kahdaihnak an tuah nain kannih nih cun sac ralkap cu a dongh tiang kan kahdoh lai. Palawa kahdohnak he pehtlai in khuabawi le khuami pahnih tlaih an tong. Nachawng khua kahdohnak ah sac ralkap pasarih hrawng an thi i PDF lei in pakhat a nunnak a liam. Ukraine ram raltuknak ruangah African din ei an har timi tlangtar pawl an si lai. A hmasa bik ah NMSP nih kahdaihnak an tuah nain kannih nih cun sac ralkap cu a dih dongh tiang kan doh lai timi tlangtar a si lai. Munram hriamtlai phu a simi New Moon State Party nih cun sac ralkap lubik Min Aung Hlaing he kahdaihnak an tuah lio ah Moon State Revolutionary Organization MSRO nih cun kannih cu a dongh tiang in sac ralkap cu kan doh ko hna lai tiah thawng an thanh. June nihnih ah MSRO nih cun kannih cu sac uknak a dih dongh tiang in ral kan do ko lai tiah mipi theih in thawng an thanh. Rampi huap in zoh tikah zuamcawhnak nganpi he ai hmaichongmi sac ralbawi Min Aung Hlaing nih cun kahdaihnak lam lawng i kawlter in May thla canceo khan tlangcung hriamtlai cheukhat he kahdaihnak minsen an thut. Palawa kahdohnak he pehtlai in khuabawi le khuami pahnih tlaih an tong. Chin ramkulh Palawa peng Abawngta khuapawng May ni 26 ah a chuakmi AA le sac ralkap karlak kahdohnak he pehtlai in khuabawi le khuami pahnih sac ralkap nih an tlaih hna tiah khuami nih RFA ah an chim. Kahdohnak a chuah ni ah khuabawi U Cia Htun Aung tlaih a ton bantuk in khuami U Chi San le U Cia Aung zong nihnih a rauh hnu ah tlaih an tong ve tiah RFA nih a langhter. Ralkap pawl khuachung an rak lut i khuami panga an tlaih hna. Cu chungin pahnih cu an rak luat ṭhan. Pathum cu atu tiang tlaih an si rih ko. Khoika dah an chiah hna i zeiruang ah dah atu tiang an thlah rih hna lo timi zong a fiang in theih a si rih lo. An chungkhar pawl thinphang in an um ko. A luancia May ni 26 ah Abawngta khua in falung pahnih aa hlatnak ah AA le sac ralkap karlak ah kahdohnak a fak tiah theih a si. Sac biachimnak nawlngeitu nih cun kahdohnak ruangah ralkap a thimi cheukhat an um i AA zong ralrinnak kan pek tiah RFA ah a chim. Kahdohnak a chuahnak a pawngkam hmunhma ah kaphnih nih hmunhma an lak caah khuami hna thinphang in an um i leng an chuak ngam lo tiah theih a si. Rakhine ram zong ah ralkap le AA karlak ah entainak a fak tuk cang i kahdohnak fak tuk in a chuak sual lai tiah khuami hna thinphang in an um. Asinain hi kahdaihnak minsen a thumi hriamtlai phu hna hi tutan dothlennak ah ai tel duh lomi le thazaang a der deuh ngawtmi an si. Holh dang in chim ahcun kan ram mizapi ca ruat in ralkap uknak kan duh lo ti hmanh cathanh a chuah ngam lomi phu hna an si. Cu hna lakah Munram hriamtlai phu NMSP zong an i tel ve. Asinain Munram mino hna nih an dirhmi MSRO tu nih cun ralkap uknak a dih dongh tiang in kan doh hna lai tiah cathanh an chuah hnawh hna. Nachawng khua kahdohnak ah sac ralkap pasarih hrawng an thi. PDF lei in pakhat a nunnak a liam. Kale peng Nachawng khua ah hmunhma a khuarmi sac ralkap pawl cu CNDF phufonh hna nih nihnih chung an kah hna i kahdohnak chungah sac ralkap pasarih hrawng an thi, PDF pakhat a nunnak a liam i pahnih nih hliamhma an tuar tiah theih a si. June nikhat zong ah Nachawng khua ah hmunhma khuar in Nachawng, Natmiang, Chawngkhua tiin khuathum hna ah cawlcanghnak a tuahmi sac ralkap 150 hrawng le mipi hriamtlai phu karlak ah kahdohnak a fak ṭhan. Sac ralkap pawl nih thlanglei Kale ah a ummi khuate hna cu thazaang tampi he cawlcanghnak a tuah i a ruang um loin mei a khanghpiak hna. Ramlak ah a zaammi hna cu hriamngan in a kah hna caah kum nga ngakchia tel in ralzaam pali fakpi in hliamhma an tuar tiah theih a si. Cawlcanghnak a tuahmi sac ralkap pawl cu Vakok, CNDF, PDF Kale, RKDF, CDF KKG le mipi hriamtlai phu hna i fonh in an kah hna hi a si. Atu lio caan ah sac ralkap pawl nih thazaang 300 hrawng he kahdohnak an tuah caah kuan a rannak in kan herh ko. Mipi hna nih a herhmi kuan na kan bawmhnak lai zaangfah kan in nawl hna tiah CNDF nih bawmhhalnak zong an tuah chih. Ukraine ram raltuknak ruangah African lei eidin an harsa. Ukraine ram raltuknak ruangah African lei eidin harsatnak an ton kong cu African AU lutlai nih Russia President Putin he an i ton ah a chim nain Putin nih vawleicung eidin harsatnak kongah ṭuanvo ka ngei lo tiah bialehnak a tuahmi cu theih a si. Russia le Ukraine ram lei in eidin an hnah lei aa hngatchanmi African lei cu Russia nih Ukraine a tuk ni zakhat a tlin ahhin eidin lei harsatnak fak ngai in an tong tiah theih a si. Russia le Ukraine i tuknak ram he aa hlatnak leipi ah a ummi African ram cu chawlehnak lei ah harsatnak a ton kong theihter ding in AU lutlai a simi Senegal President Macky Sall cu Russia thlanglei Sochi khua i i tonnak an tuahmi puai ah Putin ton ah a rak rat hi a si. Cu pinah Russia nih Ukraine a tuknak kongah African nih sualphawtnak a tuah lonak zong hi a si lai tiah ram nih a ngeihmi thawngzamhnak ah an thanh theih a si. Russia President tu nih cun eidin kong lei ahcun zeihmanh a chim lo nain African he a fekmi pehtlaihnak ṭha ngei ding in ka duh ko tiah a buaktlak in a chim theih a si. LCBN zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.